Donc, bonsoir tout le monde et bienvenue au Box Break numéro 107 de QcHockey. Donc, ce soir, deux rookies Anthology 2013-2014. Donc, c'était par équipe. Donc, il n'y a pas de random à faire. Donc, c'est parti. Donc, on a 10 paquets par boîte. La boîte est vide. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10 paquets. C'est parti, bonne chance à tous. Premier paquet. Donc on a une base pour Rangers. Matt Zuccarello. Donc en score version gold. Pour Rangers. Et pour la Caroline, on a la rookie sélection dual jersey autographié sur 249 de Jared Stahl. Jared Stahl pour la Caroline sur 249, c'est deux jerseys. Et une base. Boss. Pour Nashville, on a une rookie. C'est la version Prism dans Prism. Kevin Anderson pour Nashville. C'est la version Prism. Et une rookie pour Winnipeg de John Albert. John Albert. Pour Winnipeg, toujours dans Prism. Et une base. Oui, ta score est gold, Jacques. Boss pour Nashville encore. Hot rookie de Austin Watson. Hot rookie Austin Watson pour Nashville. Et pour Vancouver, une base de Select. Donc les bases. Et une base. Boss pour Phoenix, Luca Alessio, hot rookie dans le score. Et pour Calgary, on a une rookie gear jersey de Sean Monahan dans le titanium. C'est un jersey rookie gear Sean Monahan, c'est non numéroté. Un beau jersey blanc et une base. Boss. Pour Columbus, on a une hot rookie de Bone Jenner. Pour Columbus. Et pour Chicago, une rookie de Antti-Raanta. Dans le Select. Antti-Raanta pour Chicago. Recrue et boss. Boss, on a une score base de Ben Scriven. Et pour Calgary, Max Reinhardt, hot rookie autographié. Pour Calgary, Max Reinhardt. On a un decoy.
et une base. Base pour Rangers, on a une Select, donc c'est une Select Prism, une base de Kevin Klein, donc une base update. Et pour Tampa Bay, une rookie de Nikita Kucherov dans le Prism, recrue pour Tampa Bay, et une base. Base, on a une score base de Valérie Filppula pour Tampa Bay. Et pour Montréal, on a une Luxury Suite autographiée jersey sur 99 de Christian Thomas. Christian Thomas pour Montréal, c'est sur 99. Et une base. Base pour Nashville, hot rookie de Marek Mazanek. Pour Nashville. Et pour Ottawa, une base de Prism. Et une base. Donc, dernier paquet de la première boîte. Base, on a une base dans le score de Mike Ribeiro. Et pour Minnesota, on a une Select Rookie autographiée sur 299 de Darcy Kuemper. Darcy Kuemper pour Minnesota. Autographié sur 299 et basse. Donc ça va là, ça va là. On y va avec la deuxième boîte. C'était pas une grosse boîte la première, j'espère que la deuxième va être meilleure. Oh, on commence ça avec un gros paquet, on va le garder pour la fin. La boîte est vide. Donc on a un paquet. Oh, on a deux gros paquets. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. On a trois gros paquets. Donc probablement des petites dominions qui se cachent là-dedans. Base. Pour Toronto, on a une rookie de Jerry D'Amigo. Dans le Prism, c'est la version Prism, donc Refractor. Et pour Pittsburgh, une rookie de Jeff Zatkov. Vous êtes toujours dans le Prism. Pour Pittsburgh et base. Base, on a une score base de Jacob Silverberg. Et on a une score signature pour les Flyers de Philadelphie de Claude Giroux. Quand même une belle autographe. Claude Giroux. Decoy et base. Base pour Winnipeg, hot rookie de Jacob Trouba. Jacob Trouba pour Winnipeg, hot rookie. Et pour Toronto, une rookie de Josh Lavo.
dans le prisme. Et base. Boss pour Columbus, Ryan Murray, hot rookie. Pour Rangers. Jacques, tu vas être content. Pour Rangers, on a une rookie dans le prisme. La version jaune, donc c'est une carte sur 10 de Jasper Fast. Rookie dans le prisme, Jasper Fast sur 10. Donc, je sais pas si on va le voir. C'est la 8 de 10. Donc, une belle carte pour Jacques. Un decoy et une base. Base pour Buffalo. Nikita Zadorov, hot rookie. Donc pour Sylvain Arsenault. Pour Montréal, une rookie dans le prisme de Michael Bournival. Dans le prisme, rookie Bournival et une base. Base, on a une base de score Steven Downey. Et pour les Stars de Dallas, rookie sélection sur 249. C'est deux jerseys autographiés de Kevin Connaughton sur 249 pour Dallas. Et base. Base pour San Jose, Matt Nieto, hot rookie. Pour San Jose. Une rookie de Connor Murphy dans le prisme pour Phoenix. Et une base. Donc, il nous reste les trois gros paquets. On a une base pour Chicago. On a une hot rookie de Joachim Nordstrom. On a une carte pour Jacques. Qui est une... Pour les Rangers de New York. On a... ça, c'est une Couronne Royale silhouette sur 25. C'est une patch. Une, deux, presque trois couleurs. Autographie de Dylan McIlrath. Pour les Rangers. Chrono. C'est patch autographié, c'est sur 25. Donc, encore une belle carte pour Jacques. Et une base. Deuxième gros paquet. Base. On a une score au Baptiste de Baptiste. Qu'est-ce que je viens de voir là? On a une score base.
OK. Pour les Canadiens de Montréal, on a une Luxury Suite sur 25, autographié, avec un jersey Prime, Alex Galchenyuk. Donc, Eric, quand tu verras la vidéo, Alex Galchenyuk sur 25, Luxury Suite, autographié. Donc, félicitations Eric. Et une base. C'est pas fini encore, il en reste un autre gros paquet. Base. Ah ben là, Jacques, là, pour moi, tu t'es arrangé avec le gars des vues, là. Pour les Rangers de New York, on a une Rookie Gear Jersey Prime 2 couleurs sur 50, Dylan McIlrath. Donc le même que la patch Crown Royale. Rookie Gear Dylan McIlrath pour les Rangers. On a une Hot Rookie pour Toronto de Josh Leivo. Toronto. Et pour l'Avalanche du Colorado, Carl Stollery, Rookie dans le Select pour Colorado. Et une base. Donc, c'est ce qui met fin au box break de ce soir. Merci à tous d'avoir participé. Prochain break, ça devrait aller après-demain, parce que demain, j'ai de l'ouvrage à faire. Je suis en train de préparer mes affaires pour déménager. Donc, c'est pas mal ça qui est ça. Ça va aller probablement après-demain pour un next break. Il est rendu 9h. Non, ça sera pas à soir. Ça va aller après-demain pour le prochain break. Donc, merci à tous d'avoir participé. Félicitations, Eric, pour ta belle carte. À Jacques aussi pour ses 2-3 belles cartes. Et c'est ça qui conclut ce break. Merci à tous. À plus.